hea asendus ja perekodujuht. Sotsiaalkindlustusamet koos partneritega on välja töötanud kompetentsimudeli, mille koostamise töörühma kuulusid ka tänased juhid. Mudel lähtub just nendest rollidest, mida oma töös täidad, kirjeldades parimat versiooni juhist, mille poole peaks iga selles rollis olija pürgima. Sul on suur mõju asendushoolduse valdkonna kui terviku arengule. Sa mõjutad enim oma organisatsiooni kultuuri, väärtusi ning kogu õhustikku. Sa võtad tööle perevanemaid ja kasvatajaid ning lood tingimusi, et lastel oleks turvaline ja hooliv kasvukeskkond. Oma eeskujuga mõjutad töötajate ja ka laste käitumist ning hoiakuid. Lisaks esindad organisatsiooni ja mõjutad seeläbi kogu asendushoolduse mainet. Edaspidi on sulle eneseanalüüsimisel ning kogu arenguteel abiks kompetentsimudel, mis kirjeldab asendushoolduse juhi 4 olulist rolli ja nende täitmiseks sobilike käitumisi. Mudel aitab mõista, milliseid tegutsemisviise ja hoiakuid sinult ootavad eelkõige laps ja töötaja, aga ka muud osapooled, sealhulgas ühiskond tervikuna. 4 olulist rolli on organisatsiooni eestvedaja, lapse arengukeskkonna kujundaja, meeskonna looja ja arendaja, enesejuhtija ja enesearendaja. Need rollid jaotuvad omakorda kompetentsideks, mis on lahti seletatud vaadeldavate käitumiste kirjeldustena. Mudel sisaldab ka selgitusi, mis aitavad kompetentse mõista. Seda aluseks võttes on sul võimalik tuvastada enda arengukohti ning luua isiklik arenguplaan. Lisaks leiad sealt juhtide endi poolt kirjeldatud igapäevatöölugusid, mille juures on lahenduskäigud ja selgitused, kui sobilik on üks või teine lahendus sellele situatsioonile. Kokkuvõtvalt. Kompetentsimudel on sinu jaoks eelkõige eneseanalüüsi ja arenguvahend ning hea võimalus küsida tagasisidet kindla struktuuri alusel. Ole avatud seda kasutama. Nii inspireerid ka sind ümbritsevaid inimesi arenguteel edasi liikuma. Kõik kompetentsimudelid on leitavad Sotsiaalkindlustusameti kodulehelt. sotsiaalkindlustusamet.ee